Шупашкарта пурӑнакансен йышӗ иртнӗ ҫул 500 пинрен те каҫрӗ. Автомашинӑсемпе ҫӳрекенсен шучӗ вара 120 пине ҫывхарса пырать. Шупашкар урамӗсене автопӑкӑсенчен пушатас тӗллевпе ҫулсене май килнӗ таран аслӑлатаҫҫӗ, ҫул-йӗр паллисем вырнаҫтараҫҫӗ. Анчахрах кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсемпе Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫак вырӑнта нумай машина сулахай енне пӑрӑнса кайма хӑтланать. Анчах та хӑйсен кун-ҫулӗнче вӑл юлашки хут пулма пултарать. Карл Маркс тата Воробьев композиторсен урамӗнче малашне пӑрӑнма ирӗк ҫук, тӳп-тӳр иртсе каймалла. Тӗп хулана Ҫӗнӗ Шупашкар енчен кӗрекенсем ҫӗн йӗркепе паллашса ӗлкӗреймен-ха. Ҫурлан 17-мӗшӗнче вырнаҫтарнӑ ҫул-йӗр паллине асӑрхамасӑр иртекенсем халь те чылайӑн. Йӑнӑш каякансене эпир асӑрхаманҫи тусан та кунӗн-ҫӗрӗн тимлекен сӑнав хатӗрӗсенчен айӑпа кӗнисем пытанаяс ҫук. Ҫӗнӗлӗх пирки пӗлменнисене ҫул ҫинчи йӗрке хуралҫисем асӑрхаттарса тӑнӑ пулсанах телей ҫырӑвне илекенсем сахалрах пулӗччӗҫ. Анчах вӗсен те, ахӑртнех, кунта тытӑнса тӑма вӑхӑт ҫук. Вот профилактические мероприятия ГИБДД. Мы Энгельс Ярославль урамӗсенче автопӑкӑсем ҫураласран Дзержинский урамӗнче хывнӑ ҫул хӑтарма тивӗҫ. Хальлӗхе вӑл туллин ӗҫлемест-ха. Унти светофора ыттисемпе килӗштерсе ӗҫлемелле ҫитес уйӑхра туса ҫитерӗпӗр. Ҫитермелле пулать кунта та. Виҫӗ куҫлисем эпир ҫула тухсан ҫывӑратчӗҫ. Инкек тени вара урапа айӗнченех сиксе тухма пултарать. Чарӑнса ӗлкӗрейменнисене кӑтартмӑпӑр. Водительсен шухӑшӗ ахалех паллӑ. Наверное, неудобно будет. Малашне питӗ кансӗр пулать, автопӑкӑ пулать, сулахай ене пӑрӑнмалли пӗр вырӑн анчах юлчӗ-ҫке. Я потому что работаю. Эп кунта час-часах ҫӳретӗп, мана килӗшмест. Тавра ҫулпа ҫӳремелле пулать. Чӑрмав тени вӑхӑтлӑх пуласса шантарать хула ертӳлӗхӗ. Шутланӑ пек ҫак кӗркунне Мускав кӗперне туса ҫитерсен ун умӗнхи ҫула тепӗр хут йӗрлесе тухӗҫ. Тӑватӑ йӑрӑмран пӗри сулахай енне пӑрӑнмалли, кайри сылтӑмми халӑха турттаракан транспорт валли пулӗ. Вара хула урамӗсем тинех сывлӑш ҫавӑрса ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.